ko. Yes. Si... Ikaw wala na girlfriend dito? Wala. Bakit? Madam. Philippines. Ikaw asawa mo malayo, dito secret isa lang, walang problema. Din basura. Haram, sadik haram. Dalawang anak, Dalawa anak. walang problema, tapos malayo, hindi mo alam. Secret. Secret ha? Aywa, siyempre. Haram. Aywa, tapos bill mo ko to. Konti. Aywa, bili-bili, alat-alat ba din nasahot ubos? Aywa, alam mo lahat? Ada Madam Gerger ha? Aywa. Duterte mapi like this. Mapi like this, walang problema. Girlfriend walang problema. Duterte talking walang problema ang girlfriend. Ba't ikaw bili-bili? Aywa, bili ginto, bili cellphone. Hadin muskila. Pitulpo, Philippines. Lipisan na Malum, tulpo, alatol. So pada pisa sa ormay na, badan na alatol. Sen, Philippines. Muskila. Yung malam tulpo ha? aywa, pulpo. Tulpo. Tapos yung kain, lapas bachoy, Ay, laparilla. Alam mo na laparilla? Sinigang. Sauli, sinanggang, Boracay. Ayo. Maganda isda, I like the isda. Malaking isda. Maliit. Hindi, palit, natiti. Sana palit. Titi walit. Malaking isda, good. Ano yan? Anta akil? Ano? Urma. Sana bawal na pare. Bawal pa. Bawal pare. Wala tingi-tingi. Tingin. Aywa. Wala si Makil. Bakit ba din nabil mo ko to? Ba't sahod ubos? Mapi muskila. Anta sabi, rounding ina. Sabi. Ikot-ikot? Aywa. Tapos patay tayo Mapi dito. bayda. Dito patay tayo. Dalam Duterte guys. Everything good. Elect na Duterte. Good. Aywa. Simple. Kulo adik mo ta? Aywa. Drugs. Bawal na. President Duterte is good? I hate drugs. Kalam. Drugs mapi ko is para. Mapi. Drugs is not good daw health. Aywa. Health patay. Drug is not allowed in Philippines. If you are Not Philippines. All country? Aywa. All country. Wala. taking drugs ada tukhang. Aywa to. Aywa. Duterte Mia. Sen natulog. Plus also Rapidulpo Idol. Aywa ito. Kalam, Rapidulpo Idol. Kulo Hag OFW. Good pare. Aywa. Same Duterte. Duterte ha? Aywa. Maibgada kida-kida. Lasim sidang. Ay wala. Tuloy ka mapi. Thank you. Thank you. Tama na, pamasaya na? Sa Latin? Isang tao? Aywa, isang tao. Para. Isang tao talatin. Nagalaw tao magkaroon si Sinta. Ay, buray ka. Magaling. Buray ka. Yala.